بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Тахана вай хӀора кӀирнахь хуьлуш йолу, тӀаккха хӀора шинарин дийнахь хуьлуш йолу нохчийн маттахь эфир ю вай, хаттар-жоп. Хаттар долчу хӀокху канал чохь хаттар дан йиш ю. Иштта приват тӀе язйойла а ду. Вай YouTube ю хьалатийна, YouTube чохь хаттар язйо йиш йолуш ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лой аса хаттар. Хьайн хаттар дала. Ну, ду, шух шай. АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду, хастам АллахӀна ду. АлхьамдулиллахӀ. Хьажа, Абдулла, хӀинца чу Ӏачу махкахь хуьлийла, кхузткъа долчу Европехь хуьлийла, яа лууш меттигаш ю, масала, там, кебаб, ду, чисто цхьа ресторан йолуш, цхьа забегаловка, цхьа кебаб. Чу вахана яа бен ара лууш меттиг ю иза. Масала, хьалаьлла йолуш кхузигахь, цига лопаш елахь, цхьа хӀусамден царна цига, вай ши цигахь болчу нах, кху цигахь кхин зударий а хуьлу. Иштта меттигашкахь. Хьукам муха ду цуьнан? ХӀусамненца ваха йиш ю. Масалан, хӀинца цхьайолу меттигашкахь вайна ма хаара, никъаб лело йиш йоцу меттиг хуьлу-кх, зудчо шен хьиджаб лело, цу делахь юьхь дӀа ца чӀогӀа цо. Иштта чохь, шен хьоле хьаьжжина баха йиш йолуш бу-кх уьш, масалан, яа хӀума яа лаьаш бу уьш, я, масалан, арабовла лаьаш бу уьш, иштта чохь цхьа юьстах меттиг карийна, цхьа, кафеш чохь, ресторанаш чохь хила ма хуьлий, мелла юьстах меттиг хуьлу цхьа. Массарна, юкъе вац ца хиъчхьана. Мегаш дуй аьлча, мегаш ду иза, иншааллахӀ, цхьа проблема йолуш хӀума дац. ТӀаккха цунах хӀоттийла ду хаттар, тӀаккха чу цхьа шаьш боху зударий хуьлу-кх. ХӀаъ. Боху, юкъахь бош нах бохуш. Царна цу чохь гулбала мегаш дуй? Царна мегаш дац. Царна ца магар, бахьана дуьйцур ду ас. ЦӀе делахь, хийра нахана юкъахь, билггал хийра нахана юкъахь ю иза. Цунна юххехь махьрам вац. Юххехь махьрам ца хилча цигахь, питанана кхерам бу цунна. Питанана кхерам бу. ТӀаккха муххале а, цхьаболу зударший муха хуьлу хьуна аьлча, оцу хӀуманна марза а ло, я даиман а чохь Ӏабеш санна, я хийлаза, масалан, кофейнаш хуьлу, кофе молуш меттиг. ХӀинца аса кофе молу меттахь, и кофе ца мелча кхин дан хӀума доцу санна, хьатта буьйсанна цхьаьна и кофейнаш хуьлу лела. Иза лартӀахь хӀума дац иза, бусалба зудчунна ца догӀуш хӀума дац иза. Цхьа хьашто йолуша, шен ягӀа цхьа хьашто йолуша, иза цига йоьдуш елахь, ша ду иза. ХӀоцунах, я, масалан, цхьана, шайн, масалан, йиша юьгуш хуьлийла иза, шайн, там, нана юьгуш хуьлийла иза, йоьдуш елахьара, яа хӀума яархьама, дӀачӀаьгӀна йолуш, цхьа юьстах меттиг елахьара, тӀаккха вай, хеттарш хир дацара. Амма хийра нахана юкъа йолуш хилча, юххехь махьрам воцуш иштта меттахь, валлахӀу аӀлам, оцу хӀуманах ларбала беза бусалба йижарий. ТӀаккха цу юкъа цунах хӀоттийла ду тӀаккха. Вегаш тайна хьой ваха мегаш дуй цига, иштта наггахь ду дера хуьлу, цу чохь я шен вига. Ду. Оцу метте опять же дуй. ХӀаъ, вер мегаш ду. Мегаш ду. АллахӀ реза хуьлда. Амин, АллахӀ реза хуьлда. Хаттар дан мегий, Абдулла? ХӀаъ, дера мега, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Германехь правительственный маьждигаш ду. Муьлххачу дӀаеш имамаш гӀуллакхахь, туркаш гӀуллакхахь, иштта, правительственный маьждигашкахь иштта рузба дар, ламаз дар, муха ду те, иштта гӀуллакх, иштта хаттар. Нохчашна догӀуш правительственный маьждигаш ду бакъ Германехь, и туркаш лелош, и туркаша, имамаша, мажош дӀа Ӏаяш, иштта гӀуллакхаш. Маж дӀаяшар дуй, маж дӀаяшарх ламазан тӀехь хӀотта мегаш дац аьлла бахьана дац иза. Иза оцу стага, оцу имам хуьлийла иза, муьлхха стага цо маж дӀаяшарца цо латош долу къа ду иза. Делахь цхьа шеко яц Ӏеламчу наха, хьалха ламазан хьалха воккхуш верг, хьахочу хенахь, имам хьалха воккхучу хенахь, вайн ма хаара, элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь деанарг, иза, шух тӀех дукха Къуръан хууш верг хьалха ваккха аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан хааргахь цхьатерра балахь, Ӏилм шариӀатангахь, Ӏилм фикъ дика йозаргахь верг хьалха ваккха аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, амма иштта меттахь, масала, маж еш стаг ву, Къуръан дагахь хууш. Маж, яц ца еш, шен маж дӀахецнарг ву. Делахь цунна Къуръан кӀеззиго хаьа-кх маж ешчул. Иштта чохь маж Яшаза верг вуй, цунна Къуръан вукхунчул а кӀезиг хьа, иза хьалха ваккхур ву аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча хӀара стага мажа еш верг, и мажа еш верг, иза оцу меттехь билггал Ӏеса ву иза, АллахӀан Ӏеса волуш гуш ву вайна иза. ХӀорана цунна къайлагӀа дерг, амма иза цхьаннена хуур дац. Амма хьагуш долу хьолаца иза АллахӀан гергахь Ӏеса ву иза, вайн нахана юкъахь гуш долу хӀуманца. Иштта чохь важа хьалха ваккхур ву аьлла цара. Амма хьан хаттар, масалан, правительственный маьждигаш дара аьлла, цунах хӀоттаделла хир дац цигара хьал, оцу имамах хӀоттаделла хир ду хьал. И имам нагахь санна цуьнгара цхьа керсталла даьлла, я ширк дина, я ширкан нах кхойкхуш, оцу агӀор ай цунна тӀаьхьахӀотта мегаш дац аьлла, иза билгал ваьлла валахьа, тӀаккха тӀаьхьахӀуттур вац цунна. ТӀаккха тӀаьхьахӀуттур вац. Амма цуьнгара оцу кепара хӀума даьлла дацахьа, хьатта иза ахӀлу бидӀатах ву-кх, масалан. БидӀат охӀланах ву иза, делахь дин чуьра ара волуш къинош дац цуьнгахь. Хьуна цул гӀолехь кхин меттиг яцахь, маьждиге ваха, рузбане ваха, цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар ду ахь. Зуда йисча, зуда юхаерзо цигахь, по-моему, кхо бутт бу-кх бийцина дуй? Зуда йитинехь боху ахь? Юхаерзо. Боху. Хьажал, зуда йитинехь, цкъа йитина елахь иза, я шозза йитина ю-кх иза, масалан. Иза зуда юхаяло йиш йолуш йолу, йиш йолуш долу хьал ду иза. Нагахь санна и кхузза цӀанъелли, ахь зуда йитинчу хенахь иза Ӏиддат лардан дезаш ю-кх иза. Иза, Ӏеламнаха кхузза цӀанъеллалц аьлла олу цунна хӀора баттахь хуьлуш долу лазарах. Делахь цхьаболчара кхо бутт аьлла, иштта, хадам бо цигахь, сацам бо. И хан ялале, ахь нагахь санна иза юхаяло бакъо юй хьан аьлча, юхаяло бакъо ю хьан. Ас хьо юхаерзийна хьуна ахь цуьнга алахь. Я, масалан, ахьа, цуьнца, хӀо, цунах иза, цуьнан гергахь хьо, масалан, цуьнан гергахь хьо герга вахарца иза ахь юхаялийна лоруш ю иза. Эцу меттехь махар кал даккхар хӀума а доцуш, и хьан зуда юхаерзийна хуьлу хьо. Цкъа йитина елахь, я шолгӀа йитина елахь. И, тӀаккха и цкъа йитина йолуш, я шолгӀа йитина йолуш, ахь иза юха ца ялош, кхо бутт болий, и кхузза цӀанъялар, чекхдолий цунна, эцу меттехь цунна Ӏиддат дӀадолу, и дӀадаьллачул тӀаьхьа хьо юхаяло гӀерташ хилахь, ахь керла махар делла, керла махар делла, цунна юхаяло йиш ю иза, керла никахь дина. И къастам бу цигахь. Амма кхузза йитина йолу зуда, цкъа йитина, шолгӀа йитина, кхоалгӀа йитинчул тӀаьхьа, вайна ма-хаъара, иза юхаяло йиш йолуш яц, иза шен лаамца, шен безамца кхечуьнга маре а яхана, оцу ша марехь хилла йолчу меттехь марзо а эцна иза. Цигахь юьту иза, цул тӀаьхьа бен юхаяло йиш йолуш яц иза. Валлаху аӀлам. Кхин цхьа хаттар дара цунах лаьцна. Ахь юхаерзийча, хӀуй, ахь юхаерзош ю аьлча, цунна шайн согласие хила езий ахь юхаерзийча чекхдолуш ду и? Ца еза, цунна согласие хила езаш яц, хьан бакъо ю и. Цунна согласие ю, яц? Яц, и хьан бакъо ю. Цунна Ӏиддат дӀадаьлла мел доцу, хьан бакъо ю, цуьнга хатта ца хоьцуш иза юхаерзо. Васвас, тӀетаьӀна, например, цхьана баттахь чӀогӀа АллахӀах лаьцна вовшаш хуьлуш, иштта массо а шортта и васвас тӀетаьӀна, заманахь иштта хӀусамнанас дов далар хуьлу или вуьшта хуьлу, и васвас иштта, зуда йитиний ахь, долар дӀаяьккхиний ахь бохуш васвас, иштта дагаш туьйсуш хилча, хӀан-хӀа, али, жоп делча, дӀадолу дара и васвас, иштта жоп делча йитина хир ю зуда. Ахь айхьа хьайна жоп делла хӀума дина хилчий? Дагаш туьйсуш ду, коьрта чохь и васвас, хьийзош иштта, зудчуьнца дов далар хуьлу, цхьа хӀума хуьлу, саза ойланаш дагаш туьйсуш. Аьлла, и жоп даларх. Валлаху аӀлам, ма иштта чохь йитина хир яц, хӀунда аьлча ахь цуьнга шега дӀааьлла хӀума дац оцу зудчуьнга. Ас хьо йитина хьуна, хьуна дага туьйсуш долу хӀуманаш, васвас, эцарах, хьо бехке вац. Делахь и васвас, делахь, хуьлуш делахь, церах генавала веза бусалба стаг. Хьуна муьлхха хьуна и васвас хила дуьйлалой, хьуна хаа деза шайтӀанигара ду, я хьо галваккхархьама цо лелош долу хӀуманаш. Цхьаболу нах дин чуьра ара ма боху шайтӀано оцу кепара и васвас деш. Цундела и васвас дуй хьоьгахь хуьлуш долу, цунах генавала веза. Хьатта, масалан, вайна ма-хаъара ламаз эцар. Ламаз оьцучу хенахь, хьан шеко хилийкх, масалан, хьо когаш буьллуш ву тӀаьххьара, хьан шеко хилийкх, аса коьрта тӀе масхь дира те я ца дира те, ай коьрта тӀе, куьг хьаькхира те аса я ца хьаькхира аьлла. Эцу меттехь Ӏеламнаха олу, ахьа хьо юха а веана, хьан и шеко ламаз оьцуш волчу хенахь хилар бахьана долуш, юха а вирзина, хьайн коьрта тӀе масхь а дина, цул тӀаьхьа когаш буьлла беза ахьа олу. Амма хьан иза юха-юха дуккха а совдуьйлуш хуьлий хьан, хӀораза а, масалан, и васвасаш хуьлий хьан, эцу меттехь хьо цаьрга юхаверза мегар дац боху Ӏеламнаха. Иза шайтӀанигара васвас ду, хьо церах генавала везаш. Цундела, Ӏеламнаха билгалдо, и васвас шайтӀанигара ду, цунах шайна ма-хуьллу генавала везаш ву бусулба стаг. Иштта мелла а Ӏадитара аса, иштта цара дагаш туьйсуш ламаз, эхь даш карахь дац цхьа бохуш, иссуза эца а йоцуш, иссуза ламаз дора аса цхьа ламаз иштта. И хӀора ламаз иштта юха деш, например, малхбуза хан дӀаволавелча, маьркӀажа хан хилар со ламаз дина ца волуш, юха ламаз деш. Короче. Хадам бина дуьхьал Ӏадитта хӀума догӀу иза, цхьа а ойла а ца еш. Абдулла. Кхузахь хаттар далийта аса, электронный сигаретки, вуьшта сигаретки цхьа хьукам дуй? ХӀаъ, цхьа хьукам ду. Цу чохь дерг ма ду иза табак, хӀун башхалла ю цунна юкъахь? Табак ца хилчий цу чохь дерг, иза, и важа сигаретка узучарах тарвалар ду иза. Важа сигаретка узучарах тарвалар ду иза, и бахьана долуш а мегар дац. Иштта ду-кх вайн юкъахь, цхьаболчарна юкъахь хӀинца-м чӀогӀа хезаш дац иза, цхьана юкъахь гуттар а чӀогӀа гӀараделира-кх, къист узу бохуша, сигареткаш чу иза забивать йой, нахана юкъахь цхьана, и сигареткаш хьала йохуш, зударий цхьана и сигареткаш хьала йохуша, чохь дерг къист ду бохуш уьйш. И хьал иза а мегар дацара, хӀунда аьлча эцу меттехь иза шайна дарбан до аьлла, хьо ойла волча дарбан ша иза и кӀур кийра бохуьйту аьлла, цигахь лелош хӀума дац, дукхох сигаретка узучарах тарвалар санна хӀума долу дера. Иза иштта оцу кепара иза лело а мегар дацара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ваша, цхьа хаттар дара сан, Израилина гӀо деш йолу бойкот юкъахь, йолуш йолу продукци, масала, цаьргара витаминаш заказ йина, ахча дӀа ца дала мегий? Нагахь санна царна оплата ца йича, пенаш тӀеетталур хилча, уьш царна, ца яла аьтту хилча, АллахӀ реза хуьлда. Нагахь санна Израилина гӀо деш билггал цхьа а шеко йоцуша бусулба нахана дуьхьал, гӀо деш йолу и компаниш елахь, валлахӀу аӀлам, цхьа а проблема йолуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча уьш АллахӀан мостагӀий бу, билггал бусулба нахана дуьхьал мостагӀа лелош болу. Сан хаттар иштта ду, нагахь санна цӀе хуьйцуш хилча, хьакъикъат дан дезаш хуьлий, сан сайн 23 шо ду, АллахӀ реза хуьлийла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀаъ, хьакъикъат де оьшуш дац ахь цӀе хуьйцуш аьлла. ЦӀе хийцарна цхьа бахьана хила деза. Хьан цӀе дика йоцуш, масалан, маьӀна дика доцуш иза елахь, иштта чохь хуьйцур ю цӀе. Вуьшта, масалан, суна сайн цӀе хаза ца хетара бохуш, хьуна хьан дас тиллина йолу цӀе хийцо, иза лартӀахь хӀума дац, хӀунда аьлча, де хьакъ ду шен доьзалхочунна цӀе тиллар. Цундела хьайн дена лерам беш, цо хьуна тиллина йолу цӀе ларъян еза. Цо хьуна тиллина йолу цӀе ларъян еза, цунна билггал цхьа, вон маьӀна дацахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Муха ду хьал, Ӏабдулвахьид? АлхьамдулиллахӀ, хьал дика ду. Хастам АллахӀна ду. Ӏаларахь могуш-мегаш буй? Хиларе сатуьйсу-кх. АлхьамдулиллахӀ. Аса цо деллачу хаттаран, цунна хьала ваха цхьа изменение ян лууш хилахь, кунья еза мегар дуй цо? Плюс к имени. Куньят, ша вуьшта аслангахь куньят, лелар иза суннатах лоруш ду иза Ӏеламнаха. Хьатта доьзал бацахь цхьаьна куньят бохург, окху чохь болчарна хаийта бан вай иза, шайн доьзалхочунна, цӀарах, масалан, Хьанехи да алар. Хьанехи да, масалан, хьан кӀант Ӏумар ву, Абу Ӏумар алар, масалан. Иштта, кхиболчара шайн оцу кепара шен доьзалхочун цӀе юй, оцун да ву иза аьлла лелара, иза суннатах ду, валлаху аӀлам. Даже, масалан, сан доьзалхо вацахь, суна иза, масалан, Хаттаб олуш долу цӀе хазахета суна, Абу Хаттаб аьлла, сайн кунья эца мегар йолуш ду-кх ас, дуй? Ду. Ду. Цхьаболу пайхамар сахьабаш хилла, церан доьзалх боцуш, вайна ма-хаъара, Абу ХӀурайра, цуьнан цицигаш дукха дезарна олуш хилла-кх цунах. Иштта хьан йиший, веший бер цӀарах а куньят а лело йиш йолуш ду. Ютуб чу хьовса. Абдулла. ХӀа? Хьажай, аскарш вешина, цхьа Хьисан Муслим ю, цхьа Хьисра боху, вежарш лелош яра иза, арбо маттахь. ТӀаьхьа аса Ӏамочу хенахь хӀинца Ӏуьйранна 100-зза деша аьлла дара, ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху бохург дуй. Зикр дуй, ва деш долу. Сарахьа, тӀаккха бухахь язъян хуьлу цуьнан, хӀуьйре, дийсталахь, кхидалахь цу юкъа догӀуш долу. 10-зза еш тоьар ду, хьайн мало ялахь, 1-зза деша аьлла. ТӀаккха 100-зза Ӏуьйранна деш цуьнан тоам хуьлуш буй, цуьнан действие тоьар хуьлуш ю цо беш болу пайда? Тоам хуьлуш бу дера. И азкарш дуй, хӀинца, масалан, 1-зза ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху дешар, 10-зза дешар, 100-зза дешар. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, тайп-тайпана хьадисашкахь деана ду иза. Масалан, 1-зза алара, Делан Элчанан хьадисангахь деана, алейхиссалату вассалам, хӀу цунаха, 33-зза субханаллах ал, 33-зза альхьамдулиллах ал, 33-зза Аллаху акбар ал, юха иза, ва залика тисъа ва тисъун, иза 99 хуьлу иза, ахь Аллах хьахавар, юха ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лах аьлла долу доӀанца царний 100 хьаладузур ду ахь аьлла пайхамар хьадис ду, алейхиссалату вассалам. Цундела и хьадисашца царний еш йолу Ӏамал ю иза. Хьадисашца царний еш йолу Ӏамал ю иза. Хьажал, ассаламу алейкум. Дом престарелых чохь болх беш хилча, хьо сменехь волуш адам леш цу чохь хьо нисвелча, Аллахьан цӀе яккха йиш юй и керст саган чуьра са долучу хенахь? Ахь Аллахьан цӀе яккха муххале а мегаш ду дера. И нагахь санна ахь бохург, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, оцу керст стагана, цуьнга иза ийман чу валаваре, ийман чу вала бохург санна ахь олуш, и са долуш меттахь, цунна пайда хир бац цунах. Хьатта лам югӀаргӀир, аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам, стагана Дала стеган тоба къобалдеш ду, цунах меттара къамкъарчул и са арадала, доладалле. ТӀаккха са долуш волу стага и хьал цунна оцу кепара хьал ду. Амма цул хьалха могуш воцуш ву-кх иза. Дом престарелых чохь цхьаъ хаавелла-кх хьуна. Воккха стаг ву, я йоккха стаг ю. Валар герга вахана кхара аьлла хеташ. Ахь цунна хьехар дара, цунна хьехар дара, иза мегар долуш ду. Ийман чу вола аьлла. ولم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا, аьлла-кх АллахӀ Дала, аьлла. Церан ийман пайда бийр болуш ма дац хьуна цара диллина долу шайн кхерам гича хенахь аьлла. Яъни кхерам, цигахь буьйцуш болу кхерам иза, цу кхерамашах цхьа кхерам, валаран ша чу а воьжна, оцу меттехь хьаддолуш долу кхерар ду. Ӏабдул-Вахьид цуьнца далийна долу хьадис, оцу хьадисехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала тоба къобалдийр долуш ма ду шен лайна, малх чу буьсучуьра хьалабаллалц, цхьаъ шолгӀа дерг я са легашка хьалакхаччалц аьлла. Эццахь и талкъин хир ю цо юьйцург, ша, скорее всего. ТӀехӀоттийна талкъин мегар дуй бохург. Иза хила мега, ша и хьахо мега аьлла. АллахӀ хьахо мегар дуй аьлла долу дера бара ас. АллахӀан цӀе яккха йиш юй аьлла. И керст саган чуьра са долуш хенахь. Хьуна цунах масал хила йиш ду-кх, хьуна цунах хьехам хила йиш ю-кх. Валар дагада йиш ю-кх, муьлххачу хенахь Дала са оьцур ду-кх сан аьлла. Хьажал, на компанию болх беш мастер ву со, амма цара хӀиттош болу мехаш лакхара хета суна. Цара нийса ду олу соьга и мехаш. Ремонт йолалле мах ца олу цара. Кофемашинка, стиралка, иштта хӀумаш ю тоеш, диагностика елле ца алало. Диагностика елле мах ца алало, хӀунда аьлча цунна диагностика яйна, цунна поломка хӀун ю хиъчул тӀаьхьа бен цунна еш ма яц цо иза, ремонт юй. Масалан, диагностики, может быть, на 5 долларов тоеш хир ю цунна иза. Диагностики, может, на 10 долларов тоеш хир ю цунна иза. И бохур ду-кх цо. И меги бохур ду-кх цунна иштта мах хӀоттабар. Ну, иза компанино хӀоттийна мах шайна лекха хета бохуш, цунна хӀун ампал ю ца хаьа суна. Кхечу вац цунна ампал хӀун ю. Иза компанина реза а хилла, иза наха хьакхойкхуш валахь, масалан, тоеш верг. ХӀара мастер хилча, хӀокхунна хӀун ампал ю цигахь? ХӀокхунна цхьа а ампал йолуш хӀума дуй иза? Цунна цхьа а новкъарло йолуш хӀума дац иза. Нах реза болуш, то есть, нехан хилла долу договоре хьаьжжина. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, ша хьадисангахь: «Ал-муслимуна ала шурутихим», аьллехь а, бусулба нах цара хӀиттина болу бехкамаш ларбар тӀехь бу аьлла. Вуьшта кхин волу керста стаг царна ахь дуьххьара дуьйна хӀоттийна болу бехкам, оцунна тӀехь ма дуй иза. Уьш реза балахь оцу компанина, хьо оцу компанино цига болх бан вахийтинехь, хьуна цхьа а новкъарло йолуш хӀума дац кхин болх бан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Безалкогольный пиво хьукам муха ду? Дукха нах хуьлу и муьйлуш, и безалкогольный ду бохуш. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Уггар хьалха, муьлхха малар, муьлхха малар. Ахь дуккха мелча, цо вахош вацахь, я, масалан, ахь хьадисангахь муха деана, дуккха мелча вахош волчу, вахош волчу хӀумано кӀеззиг малар хьарам ду аьлла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха и дуккха мелча цо вахош вацахь, иза хьарам хуьлий аьлча, хьарам ца хуьлу иза. Амма и безалкогольный пиво ду бохуш, кхиболу и пиво муьйлуш болу нахах тарвала мегар дац. Цхьаболу вежарий муха хуьлу аьлча, хӀара безалкогольный пиво ду, хӀара мала мегаш ду олий, хьа а юьйций, юххе бакъийна чӀара вахьа а буьллий, ша и пиво молуш болу нах буй, церах тарлийла-кх уьш. Иза лартӀахь хӀума дац иза. Хьо церах тарлийлар ду иза, муххале хьо Делан Элчан хьадисан кӀел ваха мега хьо, алейхиссалату вассалам, «Ман ташаббаха би къовмин, фа хӀува минхум», аьлла. Цхьана къомах тарвелла стаг иза церах ву аьлла. Цундела, иза безалкогольный дар, цо корта бахош бацара, иза мала мегаш дара бохуш, нахана юкъахь, и кеп хӀитто мегар дац, хьо баккъала малар молуш волу санна. Абдулла. ХӀа? Вай дӀабойла болу, баккхийнаш буй, вай поколение ду. ХӀа. Хьалха ючу вайла дукха жахӀилия дӀабойла уьш. Цкъа марха къовпаш, марха бахта, марха къовпаш, цу вайна ламаз деш кхидӀа. Я ширка ца лелийна цара как такового. Царна иши цу вуьзу ца лелийна цара, но дин чохь ца хилла уьш, жаьхӀилаш хилла уьш. Ткъа царна тӀе доӀа дан йиш юй, хьайн да хуьлийла, деваш хуьлийла, деда хуьлийла. Ламаз, деш хилла я деш дуьтуш хилла дан йиш ю, иншалла. Ламаз. Аллах цхьаъ веш хилла, Аллах цхьаъ веш хилла. ХӀа. Иза, Ӏамалах хила езаш йолу, ийман диллина волу стагигахь Ӏамал, хила езаш йолу Ӏамал хиларх ду иза. Ламаз деш стаг хилар. Уьш ча кхийолу Ӏамалшкахь иза гӀийла хилахь а, ширк деш ца хилчхьана, керстал деш ца хилчхьана. «Тилка умматун къад халат, лаха ма касабат ва лакум ма касабтум». ДӀадевлла долу умматаш ду уьш, царна, цара даьккхинарг хир ду, шуна аша даьккхинарг хир ду, боху Дала Къуръан чохь. Марха бутт боцург тӀе Ӏамал йина вац кхин саг, масалан, цу бахьана баттахь, ма ламаз до цо, вуьштахь шен сакъоьру цо, малар кхечу кхидӀа. ЖахӀил ву-кх иза. И ву-кх аса хӀоьттина. Ламаз деш хилий иза нагахь санна, тӀаккха иза Деш, дуьтуш. ХӀола, цу хӀокхахь Ӏелимаш нахана юкъахь боккха къовсам болуш хӀума ду иза, ма хаъара. Ламаз деш а, дуьтуш а волу стаг вуй цу хӀокхахь. Иза динчуьра ара волу. Дуьтуш хилла къовсам. Валлаху аӀлам, ваша суна цунах ала хуур дац. Ва алейкум салам. Айн васа. Мух дичи цигахь вайн ма хаъара, Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам болуш хӀума ду иза. Боккха къовсам болуш хӀума ду иза. Ламаз дуьтуш волу стаг вуй. Хьатта, цхьа а ламаз ца деш волу стагана хьокъехь цхьаьна ма буй къовсам. Иза баккхий Ӏелимаш нахигара ду иза, масалан, имам ШафиӀигара хьахош дерг, иштта кхиболу цхьаболу Ӏелимаш нахигара, стага малонца цо иза дуьтуш ца хиллехь, малонца иза ца деш, Ӏаш ца хиллехьа, иза динчуьра ара ца волу аьлла. ТӀаккха церан къовсам хиларна шен бахьанаш хилла, шен бахьанаш хилла церан. Нийсо дерг цхьа а шеко яц, цкъа а ламаз деш воцуш волу стага иза динчуьра ара волуш хилар, иза нийсо дерг ду. ДукхагӀа болу Ӏелимаш наха аьлларг ду иза. ТӀаккха, амма и динчуьра ара ца волу аьлларш цхьаьна церан тӀетовжийла хилла. ТӀетовжийла йолуш меттиг хилла церан. Масалан, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш хилла, барт бу аьлла хьахадо Ӏелимаш наха, царна юкъахьа динчуьра ара воккхуш волу къа ламаз дитар дара аьлла. Юха цул тӀаьхьа Ӏелимаш нехан къовсам тӀен тӀехь нисло. Цхьаболу, кхиболу сахьабашкара деана хилча стаг ламаз ца деш хилла волу стага иза ийман диллина хилчахьана иза динчуьра ара волуш вац аьлла, оцо гойту, иджмаӀ олуш йолу хӀума церан барт хилар иза шина кепара хуьлуш бу. Цхьанни юкъахь къовсам боцуш хила меттиг ю, делахь а, ша хӀун меттахь, масалан, церан иджмаъ ю аьлла хьахдо, и хиллехь а, и керстал ду алар, иза дин чуьра ара воккхуш керстал дар, я дин чуьра ара ца воккхуш долу жима керстал дар иза. Оцунна тӀехь цул тӀаьхьа къовсам хуьлу, кхетий хьо? Оцунна шен бахьанаш хуьлу церан, хӀунда аьлча меттахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхкина кхин хьадисаш ду, Дала эхартахьа, къематденахьа, хӀу оцунах нахана юкъахь кхел йинчул тӀаьхьа, жоьжахатера тӀаьххьара арабохуш болу нах буьйцучу хенахьа, цхьа жима даг чохьа мискъала зарратал ийман хилла долу нах, цхьа а дика Ӏамал йина хилла а боцуш болу, уьш жоьжахати чуьра арабохур бу аьлла даьхкина пайхамар хьадисаш ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь а царна юкъахь жамӀ дан дезаш ду вай вукху хьадисашна юкъахь, хӀокху хьадисашна юкъахь а, уьш тайп-тайпана даьхкина долу дела. Меттахь ламаз дар а, ламаз ду оцу юкъа догӀуш дерг я дац аьлла. Эс со алар стаг ду, оцу кепара хьадисаш хилар бахьана долуш Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам хилла ламаз дуьтуш волу стеган хьокъехь, я ламаз деш хилла воцуш волу стеган хьокъехь. ТӀаккха цхьа а ламаз дина воцучун хьокъехь а хилла царна юкъахь къовсам, амма деш дуьтуш волу стагана юкъахь а, церан хьокъехь муххале а хилла царна юкъахь къовсам. Валлаху аӀлам. Цундела, иштта и хилча, масалан, къаьстина хьан гергара иза валахь, ахь цунна доӀа дар хӀума а дац, валлаху аӀлам. Амин, Аллах реза масала. Вуьшта доцца хьахийча, ийманан таӀриф Ӏеламчу наха юьйцучу хенахь вай, дӀаяхана дарсехь Ӏакъидату салаф ва асхьабил хьадис олуш долу. Иза хьахийра. Ӏеламчу наха цигахь къастам бо. ХӀинца ийман бохуш долу дош вайн ма-хаъара, цунна таӀриф ечу хенахь, цунна и бохург хӀун ду аьлла дуьйцучу хенахь, имаму ШафиӀийса, рахьимахуллахӀ, иджмаӀ яра аьлла. Канал иджмаӀу ма Ӏинда ас-сахьаба ва ттабиӀина ва ман баӀдахум, мимман адракнахум аьлла. Пайхамар сахьабаши, царна тӀаьхьа богӀуш хилла болу табиӀинши, иштта царна тӀаьхьа богӀуш хиллачарна шайна гина хилла болу боху имаму ШафиӀис. Церан иджмаӀ яра аьлла хьахадо цо, ийман иза къовлун ва Ӏамалун ва нийя аьлла. Иза дош ду ахь олуш долу ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ алар. ТӀаккха Ӏамал ю иза ахь дегӀан меженашца еш йолу. Иштта ан-нийя аьлла, хьан даг чохь ният хилар. Даг чохь ният хилар бохург ду, кхин болу Ӏеламчу наха, масалан, цунна таӀриф ечу хенахь ма-аллара, ал-иӀтикъад аьлла далийна цара, кхечара ал-маӀрифа аьлла далийна, хьуна АллахӀ вовзар. ТӀаккха хьан дин кхетам хилар даг чохь АллахӀ воцург шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац аьлла. Иштта Ӏамал хилар, и кхо хӀума хила дезаш ду аьлла. ТӀаккха имаму ШафиӀис боху, и кхо хӀума кхоъ цхьаьна долчу хенахь бен стагана цунна иймано пайда беш бац аьлла. И кхо хӀума цхьаьний хилча бен стагана цунна иймано пайда беш бац. Масалан, дагца АллахӀах тешаш ву иза, маттаца дӀаолуш ву иза. Делахь а шен дахарехь цхьа а Ӏамал еш вац-кх иза. Цхьаллигора цхьа Ӏамал еш вац, и Ӏамал хӀун ю кхузахь юьйцуш ерг, иза Дала вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьстина, къастийна йина хилла Ӏамалш ю иза. ХӀунда аьлча дика Ӏамалш-м дуккха а ма юй, дӀадахана хилла долу уммат чу юкъахь хилла дуккха а дика Ӏамалш. Тахана вай заман чохь, масалан, цхьаболу керста нах бу дика Ӏамалш еш. Масалан, буберан гӀо деш керста нах хуьлу, масалан, халонгахь волуш волу стагана гӀо деш, керста нах хуьлу. Иза дика Ӏамалшах Ӏамал ма ю иза. Амма оцу стагигахь ийман хилархьама, цуьнан ийман кхочуш хилархьама, цуьнгахь йолуш йолу Ӏамал муьлхарг ю хьуна иза аьлча, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай элчанна къастийна елла хилла йолу Ӏамалш ю иза. Уьш уггар хьалха муьлхарш ю: ламаз, хьаьж, марха кхабар, закат далар, джихӀад, иштта оцу кепара Ӏамалш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа, я, масалан, дика ду, оцу ийманах хӀинца и кхо хӀума цхьаьна хила дезаш ду аьлла хьахош ма дуй вай. Стаг ву, масалан, Ӏамал еш ву иза, маттаца олуш ву иза, амма даг чохь АллахӀах тешар дац цунна. Иза мунафикъ стаг ву иза, цуьнгахь оцу иймано пайда беш бац цунна. ТӀаккха Ӏеламчу наха цунна масал далочу хенахь муха даладо хьуна аьлча, маьркӀажа ламаз хьаоьцу вай. МаьркӀажа ламаз вайна ма-хаъара кхоъ ракаӀат ду. Ахьа шиъ ракаӀат ламаз дина, ас маьркӀажа ламаз дина аьлча, хьан ламаз кхочуш хир дуй? Ахьа динарг маьркӀажа ламаз хир дуй? Дац. Ахьа динарг ламаз-м ду, амма маьркӀажа ламаз дац иза. Я, масалан, кхин шолгӀа масал даладо, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис даладо и масал. Масалан, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад ибн Ӏабдуллах ибн Ӏабдул-МутӀалиб ву. вай элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Ас боху кху меттахьа, Сулайман ибн Абдуллах ибн Абдул-Мутталиб, хӀара пайхамар ву баха ас. И пайхамар хуьлий иза? Ца хуьлу баха, хӀунда аьлча Дала вайна ваийтина волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Мухьаммад ибн Абдуллах ибн Абдул-Мутталиб ву. Я, масалан, Мухьаммад ибн Сулайман ибн Абдул-Мутталиб элира-кх. И стаг цкъа пайхамар ву ала йиш йолуш дац, хӀунда аьлча Дала вайна ваийтина волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шен билггал цӀе йолун дера, цунна шен ден билггал цӀе йолу дера, цунна ден ден шен билггал цӀе йолу дера. Иштта масал даладо Ӏеламчу наха. Ай, ийман бохуш долу дош а стагигахьа, цунна ийман пайденна хилархьама, цунна пайденна хилархьама, и кхоъ и хӀума хила дезаш ду. Ийманан кхо дакъа ду алар нийса дац цо Ӏеламчу наха. Ийманан кхо дакъа ду алар нийса дац. ХӀунда аьлча цхьаверг кхета мега, хьоьгара и цхьа дакъа дӀадаьлча, хьан ийман ду, делахь а кхочуш ийман дац хьан аьлла. Ай, у тебя есть иман, но неполноценный боху санна. Иза нийса кхетам бац. Амма нийса дерг хӀун ду? Иймана, и хӀара кхо и хӀума и шадерг ийман ду алар. Дика ду цул тӀаьхьа, и ийман хьоьгахь хиларна, и иймана хьуна пайда беш болу иймана хьоьгахь хиларна, мел Ӏамал, хӀун барам хила безаш бу хьоьгахь Ӏамаланна, хьуна оцу иймано пайда бархьама. Эс меттахь Ӏеламчу нах къастам бо. Стаг ву, масалан, цхьаъ ву. Уггар хьалха вай барт хила беза. Уггар хьалха Ӏеламчу нехан хилла барт бу, церан къовсам боцучу юкъахьа, ша мел йолу Ӏамал юьтуш волу стага, ша цхьа а Ӏамал еш вац-кх иза, Дала вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀейиллина йолу Ӏамалшах. Цхьа а Ӏамал еш вац иза. И стага цунна иймано пайда беш бац. И стага ийман диллина вац. Цул тӀаьхьа цхьа стаг хьан воху, шолгӀа верг ву, масалан, ламаз деш ву иза, амма кхин йолу Ӏамалш еш вац-кх иза. Я закат луш вац и шен аьтто болушехь, я марха кхобуш вац и шен могушалла йолушехь, я хьаьж деш вац и шен дан аьтто болушехь. Амма ламаз деш ву иза. И цуьнгахь и ламаз дара эцу меттахьа, айн дуьххьалериг вари вай вийцина волу, ша цхьа а Ӏамал еш воцуш волу стаг. Цуьнгахь шина кепара стаг динчуьра аравоккхуш хӀума ду баха. Иза хӀун ду? Иза цуьнгахь и Ӏамал, цхьа а Ӏамал ца хилар ду, хӀара ийман диллина ву-кх аьлла, цхьа кӀеззиг барам цуьнгахь хилар цо, ай, Ӏеламчу нах Суфьяну Саврис, тӀаккха, кхиболу Ӏеламчу наха, вай салафаша хилла болу цара хӀун аьлла? Стаг ийман диллина ву бахахьа, и цунна ийман, цунна даг чуьра ийман бакъдеш, цунна дегӀан меженаш тӀе Ӏамал хила езаш ю аьлла. Цуьнгахь Ӏамал яций, цунна даг чохь ийман ду боху харц ду иза. ТӀаккха и дуьххьалериг вай хьахийна хилла цхьа а Ӏамал еш воцург, шина кепара керсталла ду цуьнгахь боху. Цхьа а Ӏамал цо ца ярца, цуьнгахь ийман ца хилар билгало ю. ШолгӀа ламаз, къаьстина ламаз ца дарца, иза динчуьра араволуш ву. Шин шиъ накъе ду цуьнгахь боху. Юха цул тӀаьхьа хьавало, ламаз деш ву иза, амма кхин йолу Ӏамалш еш вац, кхин цхьа а Ӏамал еш вац иза, ламаз деш ву иза. Оцу стагана цунна оцу иймано пайда бой аьлча, оцу иймано цунна пайда бо. ХӀунда аьлча хӀара ламаза, иза оцо гойтуш ду цунна даг чохь ийман хилар, хӀара Ӏамала цунна кхачаме хилар, и ламаз деш хилар. Ламаза, цо ламаз дитарца динчуьра аравалар дац цуьнгахь, амма кхин йолу Ӏамалш яц-кх цуьнгахь. Делахь хӀетте и ламаз хилар бахьана долуш цунна пайда хуьлуш бу. Ийманна кхочуш хуьлуш ду цунна. Юха хьаоьцу вай, кхоалгӀа верг ву, ламаз деш вац иза, амма ша йолу Ӏамалш еш ву-кх иза. Кхин йолу ша йолу Ӏамалш еш ву-кх иза. Эцу меттехь хӀун хуьлу? Ӏамал, ийманах Ӏамал ю аьлла, цӀе ю цуьнгахь, нагахь санна иза закат луш валахь, я марха кхобуш валахь, иза я хьаьж деш валахь, цо гойту цуьнан даг чохь мел хилла а цхьа ийман, ийманах цхьа хӀума хилар. Амма хӀокху меттехь и ламаз деш ца хилар бахьана долуш хӀара накъе ду цуьнгахь. Динчуьра аравоккхуш волу къа ду цуьнгахь, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн билггал хьадисашка хьахийна ду иза, бусулба стагана а, керстанна а юкъахь ламаз дитар ду аьлла. Иштта кхидолу хьадисаш, масалан, дуккха а долу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай хӀокху меттехь хӀара накъе хуьлу цуьнгахь, цундела и ламаз, цкъа а ламаз деш вацахь, цунна пайда ца бо цунна ийманах. Иштта оцу Ӏеламчу наха оцу юкъахь къовсам бо, къастам бо. Делахь Ӏеламчу наха тӀаккха билгал хӀун до? Ламаз ца деш волу стаг вуй малонца. И малонца ламаз деш вацара аьлла, динчуьра араваьлла ца хеташ болу Ӏеламчу нахана гергахь хӀума иза бусулба хир ву баха, хӀунда аьлча цуьнгахь хӀара цхьайолу Ӏамалш йолун дера, хьаьж дар хуьлийла иза, я кхин Ӏамал, масалан, йисан йолу ламазан тӀехь. Валлаху аӀлам, иштта къастам бу Ӏеламчу наха, цундела, и ийман бохуш долу хӀума, иза вайна хаа деза, вайна пайда бархьама, вайна, Дала, вай ялсаман охӀланах дархьама, вайгахь и ийман хила ма деза хила дезаш ду. Хьо Аллах, ахь хьайн даг чохь ийман ду бохий, ахь хьо Аллах тешаш ву бахий, хьо Аллах цхьаъ веш ву бахий, иза хьан дегӀан меженаш хьагайта дезаш ду иза, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абдулвахьид, Аллах реза хуьлда хьалха. Амин, ассалам. Абдулвахьид, маьркӀаж ламаз дац, иза пхьуьйра ламаз тӀетата мегаш дуй? Мусафир воцуш? Мусафир волуш. Мусафир волуш мегаш ду дера. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь билгалдина ма ду иза. Малхбуза, делкъа а, малхбуза ламаз вовшах тӀетта озийш хилар, маьркӀажа а, пхьуьйра ламаза вовшах тӀетта озийш хилар. То есть маьркӀаж ламаз пхьуьйрачун тӀе тата йиш ю, пхьуьйра ламаз маьркӀажчун тӀе тӀе оза йиш ю, хӀаъ. ХӀаъ. Абдулла, масалан, 80 километр хилча, мусафир ламаз вуй? Ву, хӀаъ. Иза дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ду-кх иза. Иза нийсо дерг ду, валлаху аӀлам, вай тӀетовжуш дерг ду иза. Аллах реза хуьлда. Амин, Аллах реза хуьлда массарна а хуьлда. Делахь и ламаз тӀетта озар дерг ду иза, вай кхулла хьалха хьахийна моьттуш ву со масех хуза. ХӀинца, суннатехь чӀогӀа сецна дерг хӀун ду? Хьо мусафир ву-кх хьо, масала, мусафир ву хьо, я цхьана метта вахана хьо, цхьана махкахь ву хьо, эцу махкахь сецна хьо, я цхьана кхечу юрта вахана цигахь сецна ву хьо. Иштта чохь ламаз дацдар дуй, ша аслангахь мусафирна цунна Дала атта деш ламаз дацдар ду. ТӀетта озар хьуна билггал хало йолчу хьолехь ду суннат. Масалан, билггал хьо некъа дӀавоьдуш ву-кх хьо, хьайн машена тӀе а хиъна, новкъахь саца, охьаваса хала хуьлу-кх адаман. Иштта чохь тӀетта озар иза суннатах ду. Амма хьо паргӀатонгахь волчу хенахь, хьо до цхьана кхечу гӀала вахана хьо, оцу гӀалахь паргӀатонехь ву-кх хьо, ламаз шен-шен хенна дан. Иштта чохь гӀолехь а дерг, Ӏеламнаха гӀолехь а дерг, ламаз дац а деш, шен-шен хенахь дар иза гӀолехь хир ду олу цара. Абдулла, тӀаккха поправка яц, хьажал, со балхахь ву со. Со балхахь 80 километр ву со, Ӏаш волу хӀусамехь, да? 80 километр ву со балхахь. Ӏуьйранна хьан чу вогӀу со, то есть ночной смена ву со балхахь, Ӏуьйранна хьан чу вогӀу со. А со цигахь 80 километр иштта гена хилча, тӀаккха со мусафир лоруш вуй? Ву, хьо мусафир лоруш ву, хьо балха тӀехь волчу хенахь, хьо цхьа болх беш, масалан, хьо цхьа занятый вуй хьо, иштта чохь тӀетта озар ду ахь, хьуна хало юй. Вай дуьйцуш дерг хӀун ду? Масалан, со сайн цхьа накъост волчу вахана-кх, цхьана кхечу гӀала вахана-кх со, масалан. И 100 километр гена. И волчохь ши буьйса йоккхуш ву со, масалан, аьлча. Ши буьйса йоккхуш ву со. Делахь тхойшинна паргӀато ю-кх цигахь чувала, аравала, юххехь маьждиг ду, масалан. И паргӀато ялахь, иштта чохь мусафиран гӀолехь дерг хӀун ду? Ламаз дацдар, ай, дацдар. Цхьаболу Ӏеламнаха хьо мусафир волуш, ламаз дац ца деш, деш верг, цунна ламаз къобал хир дац аьлларш цхьаьна бу. Амма тӀетта озар бохуш долу хӀума нагахь санна хьо паргӀатонехь валахь, тӀетта ца озар иза гӀолехь ду аьлла хьахадо Ӏеламнаха. Ай, шен-шен хенна деш, хӀунда аьлча аслангахь ламаз Дала Къуръан чохь: «Инна ас-салата канат Ӏалал муъминина китабан мавкъута», боху. Баккъалла ламаз ийман диллина болчу нахана Дала шен хенаш чохь тӀедиллина ду царна иза. Шен хенаш чохь тӀедиллина ду царна аьлла. ТӀаккха хӀокху меттехь хьуна и хало ца хилча, дац-м до ахь иза, дац деш ду ахь, делахь тӀетта озар бохуш долу хӀума ца дар гӀолехь ду аьлла. ТӀетта оза йиш йолуш ву хьо, паргӀатонехь валахь тӀетта оза йиш ю хьан. Амма гӀолехь дерг шен хенаш ларъяр, иза гӀолехь ду олу Ӏеламнаха, валлаху аӀлам. Зудчун кешнашка яха мегаш ду я дац бохуш долу хаттарна, Ӏеламнаха кхаа кепара къовсам хилла. Цхьаболчара, мегар дац аьлла, хадам бина мегар дац аьлларш бу. Кхечара хадам бина мегар ду аьлларш бу. Амма кхолагӀа мнение ду-кх цунах, хӀун ю хьуна аьлча, иза шен бехкамашца мегар ду аьлла. Зудчунна кешнашка зерате, шен ваший, шен веший каш тӀе хуьлийла иза, ден-ненан каш тӀе хуьлийла иза, йиший каш тӀе хуьлийла иза, юххера гергара нах буй, церан каш тӀе яха бехкам, шен бехкамашца яха мегар ду аьлла. Иза уггар хьалха болу ши бехкам хӀун бу? И зуда питанах ларъелла хилар, вайн ма хаъара, зуда наха юкъе, нахана юкъа яларца, цунна питана хиларна кхерам бу. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла, зуда нахана яла юкъа йолаелча, «Иза хараджатил маръату исташрафа Ӏалайхи шайтӀан», аьлла. Зуда нахана юкъа яьлча, шайтӀано иза кхиболчу божаршна хазйо иза аьлла. Питанах ларъелла хила езаш ю иза, иштта бидӀатах ларъелла хила езаш ю иза. цхьаболчу зударша муха леладо, кашнашка а оьхий, цара ца лелош бидӀаташ ца дуьту цигахь. Ай, бидӀат деш хила еш яц иза, тӀаккха питанах ларъяла хила еш ю иза. Цу хьокъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахь деана, имам Тирмизис дийцина долу, тӀаккха Бурайдас дийцина долу, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «Кунту нахайтукум Ӏан зияратил къубур», аьлла. Ша шуна нахӀий деш вара кешнашка зиярат дарна. ТӀаккха боху: «Фазуруха фа иннаха тузаккирул ахира», аьлла. ХӀинца шу оцу кешнашка гӀолаш, зиярат делаш, оцу кешнаша шуна эхарт дагадоуьйтур ду аьлла. ТӀаккха божаршана, АллахӀ дагаваийтар, валар дагадаийтар оьшуш ма-хиллара, оцу кепара зударшна оьшуш ду иза. Цундела Ӏеламнаха оцу кепара къастам бу оцу юкъахь. Делахь а, важа хьадис а, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долу: «ЛаӀаналлаху завваратил къубур», аьлла. Дала кешнашка оьхуш болу зударий буй, царна неӀалт аьлла аьлла. ХӀинца хӀокху хьадисангахьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдеш дерг хӀун ду? Гуттар а доьгӀна, хӀора денна бохург санна доьгӀна дӀаоьхуш йолу зуда ю, гӀуллакх долуш доцучу кешнашка дӀаоьхуш йолу гуттар а шина Ӏадате лаьцна лелаш йолу зуда, и ю хӀокху хьадисангахь юьйцуш ерг баха. ТӀаккха уьш бу кхузахь буьйцуш берш. Амма цхьа наггахь йоьдуш йолу зуда шен гергарчу нехан каш тӀе. ТӀаккха цхьа хан билгалйина, хӀокху денахь яхар деза ду суна, пятницахь яхар деза ду суна бохуш, и денош билгалдина а доцуш, иза гӀуш ялахь, иза мегаш ду. Иза зудчун мегаш ду иза. ТӀаккха Ӏайшигара деана, радияллаху Ӏанха, иза цхьана денахь кешнаш долчу агӀор хьайогӀучу хенахь, Ӏабдуллахь ибн Мулайкас боху, ша хаьттира цуьнга боху: «ХӀай ийман диллина болчу нехан нана, хьо мичара йогӀуш?» аьлла. Цо элира, ша эцу метте шен ваша, Ӏабдуррахьмани каш тӀера йогӀуш ю ша аьлла. Цуьнан каш тӀера йогӀуш аьлла. ТӀаккха аса пайхамар сахьабичо хаьттина-кх цуьнга, ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахӀий ца динера, цо ца магийна дацара зударшна кешнашка бахар аьлла. ТӀаккха Ӏайшас аьлла-кх, дара аьлла цо иза. Делахь а, «сумма амара би зияратиха», аьлла. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аса кешнашка гӀо аьлла омар дира аьлла. ХӀокху хьадисо, и вай, и хьалха деана долу хьадис дарий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчара иштта хьахдо иза, масалан, шайх Мустафа Ӏадавис хьахдо иза. Цо аьллачунна тӀе товш ву со, масалан, хӀокху меттехь, шен бехкамашца зудчун кешнашка зерате, шен гергарчу нехан кешнашка яха мегаш хиларна. ТӀаккха иштта цундела, иза мегар хилар гойту цо. ХӀокху хьадисо Ӏайшас дийцина хилла долу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха нахӀий динера, амма хӀинца гӀо аьлла цо аларца, хӀокхо гойту иза мегаш хиларна баха. Юха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшас шега хаьттинчу хенахь, ша кешнашка яхча хӀун ала деза аьлла, шен ваша, шен вешин каш, Ӏабдуррахьман каш тӀе яхча хӀун ала деза аьллачу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хӀун аьлла: «Хьо цига яханчу хенахь ахь ала: „Ассаламу Ӏалайкум, я ахӀлад-дияр“, – аьлла. Салам-маршалла ду шуьга, хӀай кешнийн охӀла», – аьлла. ТӀаккха, «минал муъминина вал муслимин», – аьлла. Ийман диллина муъмин нахах а, ислам диллина болчу муслим нахах а шуьга салам-маршалла ду аьлла. «Ярхьамуллаху ал-мустакъдимина», тӀаккха «минна вал мустаъхирин». Дала къинхетам бойла вайх хьалха бевлла дӀабаханчарна, тӀаьхьа гӀур болчарна. «Ва инна, иншааллаху, бикум лалахьикъун». Баккъалла тхо ду-кх шуна тӀаьхьа кхуьур долуш аьлла. ХӀокху хьадисо гойту боху Ӏеламнаха, зудчунна кешнашка яха мегаш хилар, шен гергарчун каш тӀе, иза вай ма-аллара оцу бехкамаш цо ларбеш балахь. И хӀун бехкамаш бара? Питанах иза ларъелла хилар а, бидӀатах иза ларъелла хилар а. Тезете яха мега зуда аьлча. Тезе стаг велла, и велла волу стагана царна кадам бан яха мега зуда аьлча, стегаршна санна, хӀокху меттахь иза сецна ду, зудчунна тезете яхар. Мегаш дац, догӀу цхьа гена некъ беш цхьанхьа дӀаэхар мегаш дац, юха маьхьрам воцуш. Я шайна бевзаш, ца бевзаш нахана, хӀоцунах кадаме йоьдуш а бохуш. Амма цхьа вевзаш лулахой хуьлийла уьш, я гергара нах хуьлийла уьш, цига кадаме яха мегаш ду иза, хӀокху меттахь иштта и бехкамаш ларбинчхьана, питанах ларлуш хилчхьана, вайна юкъахь даьржина ма-хиллара, божаршна юкъахь буьйлабелла лелаш, оцу кепара и хьал ца хилчхьана. Зударий, масала, къаьстина шайн цхьанхьа бу уьш, эцу меттахь, кадам бан оцу велла волу стаге, цунна бисина, бух бисина болу зударшна кадам бан яха йиш йолуш ю иза, нагахь санна иза, бидӀатах ларлуш елахь, тӀаккха кхидолу питанах иза ларъелла елахь. Иштта кхидолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийна долуш долу хӀуманаш ду, и стаг веллачу хенахь хийлаза хуьлу цхьаболу зударий, шайна уьш бевзаш боцучахь цхьаьна, мохь бетташ, боьлхуш, мохь хьоькхуш, тӀера хӀумаш этӀош, меш ийзош. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза оцу кепара мохь бетташ болу зударий Дала царна неӀалт аьлла хьахийна. Оцу хӀуманах ларбелчхьана иза мегаш ду, валлаху аӀлам. Пайхамара шен хьадисехь муха аьлла: «ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب». Тхох вац, ийман диллинчарах вац шайн юьхь тӀе тӀара а детташ, тӀаккха шайн тӀера бедарш этӀа а еш, кач этӀа а беш, мохь бетташ боьлхуш болу зударий шен умматара бац аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисангахьа Дала къематдийнахьа царна тӀе хӀоцунаха мед дуй, лалийна долу меддаха тӀе коч юхур ю царна аьлла. Оцу кепара и тӀе лалийна мед дуттур ду аьлла. Я иштта гирзах, тӀехь гирз дуй, гирзанаха коч хир ю царна тӀехь тӀейоьхна аьлла. Оцу кепара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан хьал дийцина, иштта оцу кепара мохь бетташ, боьлхуш, тӀера хӀумаш этӀош болу зударший. Каш тӀехь Къуръан деша мегий? Каш тӀехь Къуръан деша мегий велла волу стагана? Каш тӀехь Къуръан дешар велла волу стагана, цу хьокъехь Ӏеламнаха юкъахь къовсам хилла. Къуръан дешча, цунна мела дӀалуш Къуръан дешар дуй иза, цунаха и мела дӀакхочу, ца кхочу аьлла. Делахь цигахь нийсох дерг, валлаху аӀлам, вай тӀедевзаш дерг иза Къуръанаха ял дӀакхочуш ца хилар ду иза. Хьатта имаму ШафиӀи мазхабахьа, имаму Нававис Сахьихь Муслим жайничохь шархь дечу хенахь хьадисан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна, Къуръан дешар дуй, велла волу стагана Къуръан дешча, цунна и ял дӀаялар, цунаха хуьлуш болу ял дӀаялар бохуш дерг, иза имаму ШафиӀи мазхабехьа девзаш дерг, нийсох дерг, иза и ял дӀакхочуш ца хилар ду боху цо. Иза ял дӀакхочуш ца хилар ду велла волу стагана. ТӀаккха и ял дӀакхочуш аьллачара а, цара и хьанна тӀетевжина аьлла ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, важа хьадис дарий, доӀа дина, велла волу стагана доӀа дича, цунна хуьлуш болу пайда буьйцучу хенахьа, цунна тӀера делла долу сагӀано а пайда бо велла волу стагана, цунна дина долу доӀано а пайда бо цунна аьлла. ХӀокхунна тӀе къияс дина хьахийна ду и цунаха, и Къуръанаха хуьлуш, Къуръан дешча цунах ял велла волу стагана дӀакхочу алар. Амма нийсох дерг цигахь, валлаху аӀлам, иза имаму ШафиӀигара, имаму ШафиӀи мазхабехьа нийсох дерг, иза и ял дӀакхочуш ца хилар ду. Валлаху аӀлам. Парз ламаз динчул тӀаьхьа куьйгаш Ӏенна доӀа дан мегий? ХӀокхунна ма дукха делла-кх вай жоьпаш. Парз ламаз динчул тӀаьхьа куьйгаш Ӏенна доӀа дар вай хьахийча, я нийсо муха хир ду аьлча, масалан, иштта шейх Мустафа ал-Ӏадавис хьахош дерг догӀу суна. Парз ламаз динчул тӀаьхьа доӀа дар дуьйцучу хенахь, ша доӀа дар вай дийцинехь, декъа доӀа дар куьйгаш ца ойуш, иза суннатехь ду иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долу хӀинца вай тасбихь олу цунах, ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь дар аьлла. Оцу юккъахьа доӀанаш ду дуккха. «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك» бохуш дерг иза доӀа ду. Я АллахӀ, ахь суна хьо хьахаварна, тӀаккха «وشكرك» хьуна шукар дарна, «وحسن عبادتك» хьуна дика Ӏибадат дарна гӀо де ахь суна бохуша, иза доӀа ду иза. Иза доӀа ду. Делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгаш Ӏенна дина дац иза. Иштта, масалан, «астагӀфируллахӀ» алар, оцу ламаз динчул тӀаьхьа, оцу юкъахь «астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ» алар дӀаволалучу хенахь. Иза доӀа ма ду иза, иштта кхидолу дуккха доӀанаш ду оцу юкъахь. Амма пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ламаз динчул тӀаьхьа куьйгаш Ӏенна доӀа дина аьлла деана дац цхьанхьа. Я цуьнан сахьабашкара ца деана иза, валлаху аӀлам. Амма пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кхечу меттехь куьйгаш Ӏенна доӀа дина аьлла меттиг ю еана? Ю. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисангахь аьлла, бусулба стага ши куьг хьалаайина АллахӀе доӀа дахь, АллахӀ эхь хеташ ма ву цуьнга и ши куьг вахьдахийтара, цунна жоп ца луш аьлла. Делахь, Ӏибадаташ дуй билггал элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу. Эцу меттехь цуьнгара и хӀума деана дацахьа, и суннат ду бохуш леладар иза нийса дац, мел кӀеззигара. ТӀаккха вуьшта ша вай хьаэцча, ламаз динчул тӀаьхьа доӀа дар, куьйгаш ца ойуша, иза дика ду, иза дан дезаш ду иза. ХӀунда аьлча лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فإذا فرغت فانصب», аьлла вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо я маьрша хьо я паргӀатоне ваьлча, фансаб, хьо гуттар а къахьоьгуш хилалахь Аллахьан Ӏибадат даргахь аьлла-кх, лекха сийлахь волчу Аллах Дала. Цу хьокъехь Ӏеламнаха хӀун боху, Ӏабдуллах ибн Ӏаббасигара деана иза, иштта Къатадагара, имаму Даххьакера, муфассирш цара хӀун боху, цигахь лууш дерг хӀун дара боху. Фа иза фарагъта минас салатил мактуба, Дала парз дина тӀедиллина долу ламаз динчул тӀаьхьа хьо паргӀат ваьлча, эцу меттехь Аллахьига доӀа дарца, Аллахьига доӀа дарца, Аллахьа ахь деххарг хьайна даларе сатуьйсуш, гуттар а къахьегалахьний аьлла. Иза дона цигахь маьӀна даьккхина, муфассирш. Иштта, масалан, хӀоцунах вай хӀинца хьахийна ма-хиллара пайхамар хьадисашкахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цо доӀа деш хилар, амма куьйгаш айина деана аьлла, цуьнгара деана дац. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун олу? Иштта чохь куьйгаш айина дика ду, куьйгаш айина дан мегий доӀа аьлча, даиман ахь ца динчхьана мегаш ду олу цара. Ай, ахь цунах хӀара суннат дина, хӀора парз ламаз динчул тӀаьхьа ши куьг айина, доӀа дар суннат дина, ахь иза лела ца динчхьана мегаш ду олу цара. ХӀунда аьлча догахь деана элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, общий хьадисаш долун дера, куьйгаш айина доӀа дарна иза деза хиларна. Валлаху аӀлам. Кхин цхьа хаттар дара сан, махьрам воцу гергара стаг чувар цхьа а хаам ца беш, и цунна гича, цунах къа хуьлий? Шайн чохь духар духий ца лелаш хиларе тера зуда. Уггар хьалха, оцу кепара нахана хаа деза, шайна, неӀ ца тухуш, хаам ца беш чоьхьа бийлара иза хьарам хилар, иза мегаш ца хилар. Хьо нехан чу воьдуш валахьа, неӀ тоьхна чу вогӀу везаш ву хьо, чу ван мега аьлла пурба даккха дезаш ду хьо. Иза ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат. Амма иштта цхьаъ чу иккхинехьа, нагахь санна ца хууш, зуда шайн кертахь лелаш долу духар царна гинехь, аса зудчунна къа долуш хӀума дац, иза муха а чу веана волчунна ду иза къа. Электронный суьлхьанаш лела меги, электронный, хир ю-кх иза. ХӀолар цунах. Счётчик лела меги. Уггар хьалха вайн хаа дезаш дерг хӀун ду? Ахь АллахӀ хьахавечу хенахь, субхьанаху ва таӀала, АллахӀ хьахавеш валахьа, бӀозза хьахавеш хуьлу, бӀозза ла илаха иллаллахӀ, вахьдаху ла шарика лахӀ аьлла, доӀа деш хьо хуьлийла иза. Я субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи олуш хуьлийла хьо. Ахь АллахӀ хьахавечу хенахь, шен барамехь долуш долу, масалан, элчан хьадисашкахь деана ма-хиллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна гӀолехь дерг, суннатехь дерг, иза хӀокху куьйга пӀелгашца ахь дагардар ду. Куьйга пӀелгашца ахь дагардар, иза хьуна гӀолехь дерг ду, иза суннатехь сецна дерг ду иза. ТӀаккха вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболу зударшка аьлла хилла-кх цо, зударшка шаьш АллахӀ хьахавечу хенахь, аша пӀелгашца хьахавелаш иза, иштта хӀокху пӀелгаш юкъара хӀара меттиг ши хӀокхарца дагарделаш аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъала и шу пӀелгаш, фа иннахунна масъулатун аьлла. Масъулатун мустантикъатун аьлла. Баккъала и шу пӀелгаш цаьрга Дала хоттур долуш ду, уьш дистхилуьйтур долуш ду АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ай, ахьа АллахӀ хьахавина аьлла, хьуна дика тешалла дийр долуш ду хьан пӀелгаш. ТӀаккха оцо гойтург хӀун ду? Оцо гойтург вайн уггар хьалха хьо АллахӀ хьахавеш валахьа, суннатехь иза деана ма-хиллара ахь лардар. Иза уггар хьуна хьо АллахӀана герга вуьгуш уггар гӀолехь дерг хилар. ТӀаккха иза муха дагардан деза, масалан, ахьа и куьйгашца, зикар дагардар, АллахӀ хьахор дагардар, иза тайп-тайпана деана. Иза тайп-тайпана деана ду иза. ТӀаккха хьатта, масалан, шина куьйгаца тасбихь дан мега аьлча, иштта доккху цхьаболчара, масалан. Мега аьлча, иза Ӏеламнаха мегаш ду боху иза. Я цхьаболчара боху ахьа, тасбихь дечу хенахь, иштта, масалан, субхьан, цхьа пӀелг хьабилли-кх ахь, цхьа пӀелг хьабиллина, субхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ элий ахь. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ элий ахь. Я, масалан, иштта хьо хӀокху пӀелгаца дагардеш ву-кх хьо. ХӀокху хӀора, хӀокху пӀелга юккъехь йолу хӀора дакъа дуй, хӀокху меттехь: «СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи валлахӀу акбар. СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи валлахӀу акбар. СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи валлахӀу акбар». Оцу кепара лело йиш долуш ду иза. ТӀаккха деккъа, масалан, иштта лело йиш ю хьан: «СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ, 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 субхьаналлахӀ», аьлла. Цуьнан кепаш а тайп-тайпана ю. Кепаш а тайп-тайпана ю цуьнан. Иза ша дерг, иза дагардара, иза хьо гал ца валийтархьама, АллахӀ хьахавечу хенахь, оцунна ду иза. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара, цо шен хьадисангахь ма-аллара, Дала оцу пӀелгашка хоттур долуш ду, ахьа АллахӀ хьахаварх лаьцна. Цундела хӀокху куьйгаш тӀехь иза дагардара, иза гӀолехь дерг ду иза, нийсо дерг а ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа вайна хӀун хаа деза? Мегий аьлча, мегаш ду шуна иза. Ай, счётчикца АллахӀ хьахавар мегаш дуй аьлча, мегаш ду иза. Хьо гал ца валархьама. Делахь а вайна хаа дезаш дерг хӀун ду кхин? Хьо нагахь санна и суьлхьанаш лелош хуьлийла хьо, я счётчик лелош хуьлийла хьо иза. Нахана хьалха хьа цхьа рияъан санна ахь леладой, иза хьуна хьарам ду. Иза а хьуна хьарам. Цхьаболчу нахана баккъалла хуьлуш ду иза, ца гина шуна, ша секундехь дуьйхьна, ца хаьа суна, мел бахара цо, дагадогӀий шуна, цхьана секундехь цхьа 500 раз дуьйхьна, ла илаха иллаллах олуш а бохуш. Оцу кепара нах а хуьлу. Иза-м цхьа шеко йоцуш, иза рияъ ду иза. Рияъ ду иза, цӀа далахь, шолгӀа далахь, цо оццул АллахӀ хьахавеш ван а вац. Иштта кхоалгӀа дерг хӀун ду аьлча, нагахь санна, хьатта хьо пӀелгашца АллахӀ хьахош хуьлийла хьо, я суьлхьанашца АллахӀ хьахош хуьлийла хьо. Ахь АллахӀ оцу меттехь хьахочу хенахь хьан дог гӀопал хуьлий, хьан иштта матте дирзина дӀалелаш ду-кх хьан иза. Хьо метта телефон хьан а эцна, хьан телефон кегош, масалан, субханаллах бохуш, хьан пӀелгаш дагардеш ву-кх хьо. Хьуна цо цхьа а пайда хуьлуш бац. Хьуна цунах цхьа а пайда хуьлуш бац, хӀунда аьлча ахь АллахӀ хьахавечу хенахь, хьайн дагца ахь хӀун олу хаа а хууш, АллахӀ хьахо везаш ву хьо. ТӀаккха цхьаъ вара-кх, ваххабисташа тасбихь дечу хенахь, вай дайшкара дуьйна хьадеанарг, иштта хӀокху шинний куьйгаца тасбихь дар дара, юха ваххабисташ баьхкинчу хенахь цара иза бидӀат ду, иштта дан дезаш ду иза аьлла, и нахана юкъахьа бекъамаш бира цара бохуш. Валлахьи, оцу нахана эхь ца хетарх, цецволу со дуьйхьна. Оццул эхь ца хеташ нах муха хир бу уьш? ХӀунда аьлча, именно и суфисташ бу бохуш болу нах, ахь хӀокху кепара, хӀокху цхьана куьйгаца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахьа, шен куьйгаца тасбихь дора аьлла хьахийначу хенахьа, ши куьг бохург ду аьлла ду, бах цо цигахь. Ши куьг аьлла мичара деана, мичара даьлла хьуна и маьӀна? Хьайгара маьӀнаш деш лелаш волу тамашийна стаг хила веза хьо. Хьадисана хьо, хьадисарахьа воккха Ӏеламстаг ву-кх хьо, масалан. Ши куьг аьлла маьӀна ду цигахь аьлла. Меги аьлла, шина куьйгаца мегаш дуй иза аьлча, мегаш ду иза, цхьа а проблема яц иза. Иза мегаш ду, хӀунда аьлча хьо АллахӀ хьахаварна гал ца валарна и лелош долун дела. Амма суннат тӀехь сецна дерг хӀун ду аьлча, суннат тӀехь элчанигара, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг цхьана куьйгаца деш хилар ду деанарг. Иза нийсо дерг а ду, валлаху аӀлам. Амма и суфисташ бу бохуш болу нах, цара ахь цхьана куьйга тасбихь дича, ваххабист ву бохуш цӀераш кхуллуша, хийлаза тасбихь цхьана куьйгаца даьккхинера аьлла, я ташаххуд доьшучохь пӀелг ластийнера аьлла, я ламазна дӀахӀоьттичохь куьйгаш накхана тӀе диллинера аьлла, я ца хаьа суна цхьаболчерна ахьа, хӀоцунаха рукуӀе хьалавогӀучу хенахь куьйгаш хьалаайинера аьлла цхьанна ваххабисташ бу бохуш цӀераш тоьхкуша, хийлаза кегийрхой, тӀехь Ӏазап дайтан, хӀаллакбайтан меттигаш ма ю. Ваххабист ву иза бохуш, ваххабистийн билгалонаш ю цуьнгахь бохуш. ХӀинца-м ша мел ву мажа лелош, хьалха мажа лелош волу стаг цхьанна ваххабист ву бохуш, хийла кӀезиг нах хӀаллакбина аша, кӀезиг нахана Ӏазап дина аша. Хьиджаб лелош болу хийлаза йижарий дуьйхьна, ваххабист ву иза бохуш, дӀа а юьгуш, хьийзош. КӀезиг хила оцу кепара хӀуманаш. Нагахь санна чӀенниг дӀа а чӀагӀа, Ӏаьржа хӀуманаш а йоьхна, иза араяьллахь ша цунна хачий чу хьуьйжур ву бохуш вацара шу паччахь дуьйхьна. Бусулба стагана, чохь малар долуш ресторанехь охранник болх бан мега аьлла. Валлаху аӀлам, нагахь санна хьан болх непосредственно оцу маларца хоттабелла баций, масалан, и малар хьо цхьаннина тӀе кхоьхьуш вац, хьо и малар цхьаннина дуттуш вац, я и малар эца воьдуш вац хьо. Ай къаьстта непосредственно цуьнца и хоттаделла дацахьа, неӀарехь цхьана охранехь лаьтташ ву-кх хьо, чохь беспредел ца лелийта, масалан. Иштта чохь болх бан меги, иштта чохь аьлча мегаш ду, Ӏеламнаха магадо иза. Магадо иза, тӀаккха, цхьа бахьана, цхьа бехкам хоттабо цара. Нагахь санна хьуна цул а гӀолехь болу болх буй, цул а цӀенох болу болх буй, и болх балахьа, и болх бан хьажа везаш ву хьо. И болх, оцу балхе, и балха лаха а безахь, оцу балхахь, хьайн меттиг каре хьажа веш ву. Амма хьан кхин хьашто ялахь иштта меттахь болх бан, иза мегар дуй аьлча, мегар ду иза, валлаху аӀлам. Амма иштта чохь чул а, масалан, хьуна алапа цхьа жимма кӀеззиг луш долуш, кхин цӀенох болх балахьа, валлахӀи, иштта чохь хьуна беркат дукхох хир ма ду. Ламаз дечу хенахь, ойла дӀа а яхана, хьо маса ракаӀат дина ца хууш виснехь хӀун дан деза ахь? Нагахь санна ламаз тӀехь хьан шеко хилийкх, ойла дӀа а яхана, шеко хилийкх ас маса ракаӀат дина те аьлла. Шиъ ракаӀат дина те ас, я кхо ракаӀат дина те ас аьлла. Иштта чохь хӀун дан дезаш ду? Хьан ойла юй хилла йолу, ас ши ракаӀат дина, я кхо ракаӀат дина аьлла. КӀеззиг дерг дуй церан шиннах, оцунна тӀе товжа веш ву хьо. Хьо, масалан, пхьуьйра ламаз деш ву-кх. Я маьркӀажа ламаз деш хилийтахь, маьркӀажа ламаз деш ву-кх хьо. Хьан шеко хили, ас шиъ ракаӀат дина техьа, я кхо ракаӀат дина техьа аьлла. Эцу меттехь кӀеззиг долчунна тӀе а тевжина, хьайн кхин цхьа ракаӀат дийр ду. КӀеззиг дерг хӀун ду? Иза ши ракаӀат хилар ду. Юха кхин цхьа ракаӀат хьалха гӀоьттина кхочушдийр ду ахь. Ткъа цу хьокъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьадис ду, ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر كم صلى». Нагахь санна цхьа а шух ламаз деш ву иза, ша маса ракаӀат дина, маса ракаӀат ламаз дина ца хаьа-кх цунна. Коьрта чу даьлла-кх цунна, масалан, галваьлла-кх иза. ТӀаккха хӀун боху цо? «ثلاثا أم أربعا», кхоъ дина техьа ша, я диъ дина техьа ша аьлла. Эцу меттехь хӀун де боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? «فليطرح الشك». Шайн шеко дӀа а теттина, муххале а шайна билггал, шегахь билггал сецна дерг дуй, оцунна тӀе товжийла иза боху. Иза хӀун ду? Ахь шиъ, ас шиъ дина я кхоъ дина аьлла хьан шеко хилча, шиъ дина хилара хьан цхьа а шеко ма яций, амма кхоъ дина ас я ца дина аьлла, эцу меттехь ю хьан шеко юьсуш йолу. Цундела хӀун боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан шеко йоцчунна тӀе а товжий, цул тӀаьхьа хьо ламаз дина ваьлча, шиъ сужуд дойла цо аьлла. Цул тӀаьхьа шиъ сужуд дойла цо, ша салам далле. Нагахь санна цо, масалан, диъ ракаӀат, ламаз деш хилла иза, эцу меттехь цунна ша кхоъ динера техьа, я диъ динера техьа аьлла шеко хилла, делахь цо кхоъ динера аьлла, кхин цхьа ракаӀат дина, иза цунна пхиъ хилла хуьлий нагахь санна, эцу меттехь цо дина хилла долу шина сужудо, шина сужудо. Цунах цо, чётное число дийр ду цунах, иза цунна ялх хир ю боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма нагахь санна цо эцу меттехь кхоъ бен дина ца хиллехьара, цо и диъолгӀаниг тӀедарца, цунна и ламаз шен метта дӀахӀуттур ду. Амма нагахь санна цо совнах дина хиллехьара, цо дина долу совнах дерг иза шайтӀан ца дезаш дерг хир ду цо динарг аьлла. Ай, Аллахьан Ӏибадат даргахь цӀена дерг лоьхуш хилан дера. Къежъелла йолу маж я меш басар дан важиб дуй? Къежъелла йолу маж хуьлийла иза я мас хуьлийла иза, цуьнан басар дар важиб дац, амма суннат ду иза. Иза суннат ду, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма-хиллара: «إن اليهود والنصارى لا يصبغون فخالفوهم», аьлла. Ай, жуьгташа, насараша, цара шайн маж къежъелча я мас къежъелча басар ца до, аша царна хилпало елаш аьлла вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, иштта кхечу хьадисангахь Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана: «ХӀай, я маъшарал ансар», аьлла, хӀай ансарша, аша басар дечу хенахь цӀе басар дойла аша, я можа басар дойла аша, Ӏарбошах боцуш болу нахана царна хилпало еш аьлла. ТӀаккха кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду иза, кхечу хьадисангахь деана ма-хиллара, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нехӀи дина хилара Ӏаьржа бос лелабар. Ӏаьржа бос ма лелабе аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ца магийна цо. ТӀаккха Ӏеламнаха имам Ибн Къаййима хӀун боху? Кхузахь Ӏаьржа бос ма бе бохуш дерг, иза хӀун бос бу боху цо? Иза кӀорггера Ӏаьржа бос буй, иза мегаш ца хилар ду боху. Амма хӀун меттахь Ӏаьржа, кӀорггера Ӏаьржа басар ду, ахь цунна царна цхьа кхин басар эдикх, цхьа мелла серло долу басар эдикх ахь. Тайп-тайпана хуьлу-кх и басарш, масалан, да, каштановый хуьлийла иза, я ца хаьа суна, да, тайп-тайпана. КӀорггера Ӏаьржа бац и бос, амма, мелла, тёмный бос бу-кх цунна. Иштта чохь и басар дан мегаш ду бусулба стагана. И басар бусулба стагана мегаш ду. Иза имам Ибн Къаййима шен Задул МаӀад олучу жайна чу хьахош ду иза, валлаху аӀлам. Бусулба стаг керстанийн махкахь кхаж таса мегий? Нагахь санна оцу кандидаташна юкъахь цхьаъ бусулба валахь. Нагахь санна цигахь долу низам, правление ду-кх я законаш ду-кх. Уьш ислам динехь долу законаш даций, ислам динехь йолу, оцунах, Дала доссинчун царний деш долу хьукам даций иза. Иштта чохь мегар дац. Кхаж таса мегар дац. ХӀунда аьлча ахь цигахь кхаж тасар царний хьан билгал долуш дерг хӀун хьоьгара. Уггар хьалха бусулба динан, бусулба дин царний хьукам деш дацахь, Дала доссинчун царний хьукам деш дацахьа, бусулба нахана церан эхартана цхьа а пайда цунах хуьлуш бац, муххале а зе хуьлуш ду. Иза мел чӀогӀа дика кандидат ву иза багӀахь, иза керстанех законаш царний правление еш мел ву, цунах цкъа а бусулба нахана пайда хуьлуш бац. ТӀаккха иштта цунах хьадолуш долу зенаш вай дийцча, масалан, уьш дуккха а ду, уьш а дуккха а ду, масалан, эцу меттахьа и демократи бохуш долу кхетам баьржа делахьа, цара юьйцу демократи ма, хуьлуш яц демократи боху, неха, хӀорана шайн дош дӀааларгахь паргӀато ю боху ду-кх иза. Амма хьо бакъдерг дийца волавелча, эцу меттахьа гучуйолу церан демократи. Я, масалан, кхидолу, Аллахьца керстал деш болу безбожие ду-кх вай, и хӀуманаш даьржа цигахь. Дуккха зенаш хуьлу цигахь бусулба нахана. Ай дуккха долуш долу зенаша, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Дала хьо хӀокху дуьнен тӀехь шена Ӏибадат дан кхоьллина ву. Аллах субхьанаху ва тагӀала хьо шена Ӏибадат дан кхоьллина ву. «Ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун», боху Дала. Ша адам, жин кхоьллина дац, шена Ӏибадат цара дархьама а бен. ТӀаккха оцу кепара нахана кхаж тесна, цара цхьа пайда бийр бу аьлла, цара нагахь санна Дала доссинчун царна хьукам деш ца хилча, цаьргара хӀун пайда бийр бу хьуна? Хьан Ӏибадатана, хьо Аллахьан герга вахарна. Зе хилар бен, кхин цхьа а хӀума цунах цкъа хилла дац, я хир а дац. Иза мел дика дуьхьал кандидат ву вай дийчи. ТӀаккха цул совнаха эцу меттахь бусулба стага оцу кхаж тасе, кхаж таса оцу юкъа воьду иза, оцу интихабат олу цунах, я, масалан, шен голос дӀаялар. Оцо гойтуш дерг хӀун ду? Хьо оцу керстанахе тевжаш хилар гойту цо. Ты склоняешься оцу керстанахага. Цаьргара цхьа дикане сатуьйсуш. Хьо эцу меттахь цунах хуьлуш дерг хӀун ду? Харцо, бакъо элуш долу хӀума дуй? Харцо, бакъо элуш долу хӀума. Цуьнгахь дакъалоцуш хуьлу хьо. Билггала Аллахь аяташ царна керстал деш болу нахе хьо тевжаш хуьлу хьо эцу меттахь. Иза Дала цхьанний агӀор магийтина дац иза. Муххале а эцу меттахьа Аллахьан закон царна хьукам деш боцуш болу наха и тӀагӀут бохуш долу хӀума, иза айадалар хуьлу цигахь. Иза мел дика стаг валахьа, нагахь санна иза оцу кепара хьукам деш вацахьа, иза магийна дац-кх иза. Дала Къуръан чохь боху: «Ва ла таркану илаллазина заламу фатамассакумун нар», боху. Зуламхошка, шу зуламхошка ма товжалаш шу, боху Дала. Зуламхо мила ву? Уггар хьалха зуламхо иза Аллахь Ӏазза ва Джалла доссийначун царна хьукам деш воцург ву. Ай, Аллахь Субхьанаху ва ТаӀала вайна билгалйина хилла йолу нийсо йий, оцу нийсонан царна нахана юкъахь хьукам деш воцуш волу стага, иза зуламхо ву. ТӀаккха Аллахь Ӏазза ва Джалла вайна билгалйина хилла йолу нийсо Ӏадайитина, доцу хьан наха шайн куьйга яздина долу хӀуманна царна стаг нийсо ялур юй цунна аьлча, наха кхиболчу нахана юкъахь яц. Цкъа а ялур яц цунна иза. ТӀаккха цундела лекха сийлахь волчу Аллахь Дала боху: «Ва ла таркану илаллазина заламу», шу зуламхошна тӀе ма товжалаш. Цаьргара цхьа дикане сатуьйсуш, «фатамассакумун нар», нагахь санна шу царна тӀе товжахь, шу цаьрга, церан агӀор шу дӀатуьйсуш хилахь, шуна жоьжахати цӀе хир ю шуна, боху Дала. ХӀунда аьлча оцу наха шу шайн дин чуьра арадахарна кхерам шуна болан дера. Иштта лекха сийлахь волчу Аллахь Дала кхечу аятангахь боху: «Къад наззална Ӏалайкум, фил китаби ан иза самиӀтум аятиллахи юкфару биха ва юстахзау биха, фала такъӀуду маӀахум». Нагахь санна шуна гахь Аллахьи китабца, тӀаккха, нагахь санна шуна гахь Аллахьи аяташ царна керстал деш, Аллахьи китабах кхаьрдаш нах шуна гахь, царна юха цаьрца а нахаца охьа ма хийлаш, боху Дала. ХӀокху меттахь оцу кепара и законаш, лелош болу нахана кхаж тосуш, и нах гулбалар, хӀара ца хилла кхин хӀун хир дара цигахь? Ӏеламнаха билгалдеш, и ца магарна далош долу аяташ ду хӀорш. Цхьаболу Ӏеламнаха, и ша дерг ца мегаш хилар билгал динчул тӀаьхьа, именно и правитель вуй, цунна Аллахь доссийначун царна доцу хьукам дан мегаш ца хилар Дийцинчул тӀаьхьа, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь билггал шен аятангахьа, «Инил хьукму илла лиллахӀ» боху. Хьукам АллахӀа доссийнарг бен дац аьлла. «Ва ман лам яхькум бима анзалаллахӀу фа улаика хӀумул кафирун» боху Дала кхечу аятангахь. Дала доссийначун царна доцу хьукам деш волу стага, иза дин чуьра ара волуш ву боху. ТӀаккха цхьаболчара оцу аятан тафсир дина Ӏабдуллахь ибн МасӀудигара, иштта кхиболу цхьаболу Ӏеламнахагара, цара олу цигахь дуьйцуш дерг куфр дуна куфр ду, стаг дин чуьра ара ца воккхуш волу керстал ду иза олу цара. ХӀунда аьлча деанарг иза ду цаьргара аьлла. Иза нийса кхетам бац. ХӀунда аьлча тӀаьхьара заманаш ялалца, бусулба нехан шайн халифат йолуша, аса масех бӀешар чохьа кхечу законца хьукам дар бохуш долу хӀума хилла а дац. Кхечу законца хьукам дар бохуш долу хӀума а хилла а дац. Муххале хуьлучу хенахь муха хуьлуш хилла? Оцарна юкъахьа цхьаболу, масалан, къеда хуьлийла иза, я паччахь хуьлийла иза, цо шен дегӀан лаам хьалха а боккхий, цхьана меттахь, шина меттахьа, нийса хьукам ца деш меттигаш хилла. И меттиг ю аьлла Ӏеламнаха, и куфр дуна куфр бохуш долу хӀума дуй, стаг дин чуьра ара ца воккхуш волу керстал бохуш дерг, и меттиг ю иза боху. Амма стаг шен ша долу дахарангахь Дала доссийначун царна доцу хьукам деш валахьа, иза дин чуьра ара волу аьлла. Ибн Касир шен цхьана жайна чу хьахош ду-кх иза. Ясакъ олуша свод законов хилла татаро-монголашийн. Ясакъа Къуръанах, Тавратах, Инжилах вовшах тоьхна хилла ду. Иштта шайн Ӏадат чу цхьадолу законаш хилла цара оцу юкъахь вовшах тоьхна. Оцу шайн свод законов дуй цара ясакъ олуш долу. Цунна царна хьукам деш хилла цара. Ибн Касирас боху, оцу ясакъ царна хьукам деш волу стага, иза керста ву, дин чуьра араваьлла ву иза боху цо. Ахьа ойла е, Дала доссийна долу жайнашха вовшах тоьхна свод законов ю иза, делахь оцу юкъахьа Таврат ду, Инжил ду, тӀаккха, церан шен Ӏадаташкахь хилла долу цхьадолу законаш ду, иштта Къуръан ду оцу юкъахь. Хьо ойла волавелча, тахана стага конституци бохуш долу хӀума собрать динарш буй, адамо шен куьйга яздина долу законаш ду-кх уьш. Оцерал а бӀозза гӀолехь ду-кх иза. Хьенан шеко ю, хӀара ясакъ олуш дерг, оцу Дала доссийна долу, сийлахьчу АллахӀ Дала доссийна долу жайнашах, оцу юкъахь Къуръан долуша, цунах вовшах тоьхна хилча, хӀокху меттахьа цхьа юрист ву, я ца хаьа суна цхьа политик ву бохуш волу стага, я масех стага шайн куьйга яздина долу законаша, церал а иза гӀолехь, бӀозза гӀолехь хилара, цхьанна шеко хила йиш ма яц. ХӀетте имам Ибн Касирас боху, оцу ясакъ царна хьукам деш волу стага дин чуьра ара волуш ву хьуна боху цо, иза керста ву хьуна боху цо. Иза билгал ду иза, и даиман дуьйцуш ду вай иза юха-юха, хӀара хаттарш вайн ца хилчи. Бусулба стагана программист болх бан мегаш дуй, нагахь санна цо, шайна ца евзаш йолу сайташ тӀехьа кодаш язъеш елахь, хьарам ю иза я хьанал ю, ца хаьа цунна, масалан. Валлаху аӀлам. Нагахь санна цунна билггал иза хьарам ю я хьанал ю ца хууш хьал далахьа, эцу меттахьа, «Ал-аслу фил ашяи ал-ибахьа» аьлла, шариатский правила тӀе товжар ду иза. Ша основе Дала вайна, магийна хилар хӀуманаша, иза хьарам ду аьлла билггал дина мел доцу. Цундела, валлаху аӀлам, иза мегар ду, амма гӀолехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна хьан цхьа шеко ялахь боху ду хьуна сан. Шеко ю-кх хьан, иза оцу тӀехь хьарам хӀуманаш ду техьа, оцу сайт тӀехь, масалан, ахь код язъеш хуьлийла, я цхьа программирование еш ву-кх хьо. Я хьанал ду техьа аьлла, хьан шеко юй цхьа, и шеко хила бахьана долуш. Иштта иза Ӏаддитар гӀолехь ду, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисангахь аьлла: «Иннал хьалала баййинун ва иннал хьарама баййинун». Хьанал дерг билггал ду, хьарам дерг билггал ду. «Ва байнахума умурун муштабихат». Царна юкъахьа, муштабихат хӀуманаш ду. Шегахь цхьа билггала кхетам боцу хӀуманаш ду, сомнительный хӀуманаш ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу, «фаман иттакъа шубухат», оцу шубухаташха, и ца кхетаме долу хӀуманаш ду, и сомненияшха генаваьлла хилла волу стага, иш Ӏаддитина хилла волу стага, «истабраа ли динихи ва Ӏирдихи» боху. Цо шайн дин лардина хьуна, шайн сий лардина хьуна цо. Шайн дин лардина цо, шайн сий лардина цо. Амма и хьарам хӀуманаша, «ва ман вакъаӀа фи шубухат», оцу шубухаташ чу эгна хилла волу стага, иза «карраӀи ярӀа хьавлал хьима» боху. Иза нехан доза дуй, масалан, жа даржош хуьлийла иза, я кхиболу бажа баржош нехан цхьа доза ду-кх, масалан. Хьан оцу дозанна тӀе вала йиш яц-кх хьайн жаций. оцу нехан дозанна йистхула шен жа даржош волу стагах тера ву хьуна иза баха. ХӀунда аьлча цунна, хӀара цунна хьарам ду хӀокху меттехь шен бажа баржабан, я шен и, хӀоцунах жа даржо. ТӀаккха нехан оцу тӀеваьлча, цо и даржош долу уьстагӀий, масала, цара хьарам йолу буц ю, кхунах, цунах къа хуьлу тӀаккха. Оцу кеппара, оцу юххехула лелаш хилар бахьана долуш кхерам бу цунна иза. Оцу кеппара ву хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шубухӀаташ чу эгаш волу стаг. ХӀоцунаха, и сомнительный хӀуманаш дуй, и церан гена ца волуш волу стаг. Цундела бусулба стагана иштта цхьа сомнительный хӀума далахь, цунах гена валар гӀолехь ду-кх, валлаху аӀлам. Бер дуьнен чу даьллачу хенахь цунна лерга азан дан мегий? Цхьаболчу меттехь иза деш ма-хиллара. Бер дуьнен чу даьллачу хенахь цунна лерга азан дар хьокъехь хьадис а, вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, иза, вай заман чохь болу мухьаддисаш буй дуккха а болу. Масалан, цераха, вай шайх Мустафа ал-Ӏадави ву, цара иза гӀийла хьадис ду олу. Икъамат дар дерг, икъамат дар дуьйцуш дерг, иза чӀогӀа гӀийла хьадис ду, азан дар дерг, дар дуьйцуш дерг, иза гӀийла хьадис ду олу цара. Делахь а, вайн ма-хаъара, вай дӀабахана хилла болу, салафаш, дӀабахана хилла болу имамаш, имаму ШафиӀи мазхӀабехь а деана иза, тӀаккха иштта кхиболу Ӏеламчу нахагара деана, цара иза мустахьаб лоруш хилла цара иза, дика лоруш хилла цара иза, беранна лерга азан дар. ТӀаккха шайх Мустафа Ӏадавис иза дан мегар дуй аьллачу хенахь, и беран лерга азан деш волчунна, цунна, хьо къа латош ву, хьо бидӀат деш ву эр дац вай олу цо. ХӀокху меттехь, цхьаболу вай дӀабахана хилла болу салафашкара иза деана долун дера. Амма цунна шен и ша тӀетовжуш верг, и хьадис гӀийла хилар, оцу хьадисца Ӏамал еш ца хилар ду-кх, валлаху аӀлам. Хьаж дар. Хьаж дан аьтту бацахь, Ӏумрат дан аьтту бу. Ӏумрат дар гӀолехь ду цунна, я хьаж дан, ахча вовшахтохар гӀолехь ду цунна. Ӏумрат вай тӀетевжаш дерг, Ӏеламчу нахана юкъахь цӀа далахь къовсам бу, Ӏумрат важиб ду я дац аьлла. Делахь вай тӀетевжаш дерг имаму ШафиӀигара деана ду иза, кхин муьлххачу мазхӀабехь дара ца хаьа суна. Иза важиб хилар ду. Ӏумрат дар важиб хилар ду. Хьаж санна парз долуш чӀагӀдина дац иза, делахь важиб ду-кх иза, хьан дан аьтту балахь, Ӏумрат дан хьуна тӀехь важиб ду-кх. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, хьаж хьалха даккха дезаш дуй аьлча, цхьа шеко яц хьаж хьалха даккха дезаш хилар. Иштта чохь оцу стагана гӀолехь хӀун ду? Цо Ӏумрат дар гӀолехь ду цунна, я шен хьаж дан ахча вовшах а тоьхна, хьаж дар гӀолехь ду цунна аьлла. Ӏеламчу наха иштта чохь цара хьоьхуш дерг хӀун ду аьлча, и хьаж дар тӀехь цхьа шеко ма яц вай иза парз хилар, амма Ӏумрат иза важиб ду я дац Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам хилла. Цундела, валлаху аӀлам, гӀолехь дерг хьайн хьаж дарна алапа вовшах тохар, и вовшах а тоьхна цул тӀаьхьа хьаж дар, иза гӀолехь ду олу цара, валлаху аӀлам. ТӀаккха иштта вайна хаа деза, хьаж дуй, деш долу хьаж хуьлийла иза, юха я Ӏумрат хуьлийла иза. Цунах бусулба стагана зе хуьлуш дац шуна цкъа. Со, масалан, соьгахь, цхьа билггал цхьа ахча ду-кх, хьаж далал ахча ду-кх соьгахь, 5000 там доллар ду-кх соьгахь. Со и хьаж дан вахча, суна, сан рицкъангахь эшам хир бу аьлла, со хьаж ца деш ахьа, иза нийса кхетам бац. Муххале а, вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг хӀун ду? ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Аша, хьаж динчул тӀаьхьа Ӏумрат делашни», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша хьаж динчул тӀаьхьа Ӏумрат делашни, фа иннахума янфияни аль-факъра ва зунуб, аьлла. Баккъала ахь дина долу хьаж, ахь дина долу Ӏумрато, цо хьоьгара къел юхатуху хьуна, къинош юхатуху хьуна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза юй, эчиг пхьар вуй, цо и эчиг цӀе дийна, и цӀе деш, оцу чохь дагочу нахе цул тӀаьхьа кувалла деча, оцу тӀе мох тухуш цхьа хӀума гӀуллакх церан эчиг цӀандеш. Оцу эчиг цӀан ма-дарра, оцу кепара хьан къиношах хьо цӀан ву хьуна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела бусулба стага, ша хьаж динехь я Ӏумрат динехь я уьш дан гӀерташ валахьа, со къевала ма гара-кх, сан ахча чекхдала ма гара-кх аьлла ойла мегар дац цкъа, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Со Москвахь ву болх беш. ТӀаккха кхузахь «Пятёрочка» магазин ю. ТӀаккха кхузахь юхкуш индюк, курица хуьлу, Инди Лайт олуш компани. ТӀаккха цу тӀехь яздина халал ца хилча, и яа мегар дуй? Вежарш юкъахь къовсам баьллера, мегар ду я дац аьлла, желательно на русском языке ответ бан. ХӀан, хӀара кхеча хьадеана ду дуй? ХӀара кхеча хьадеана, хӀокху чохь, сан хетарехь, эр эфирехь деана дац. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цунах, хӀинца хӀокху чохь ладугӀуш болчарна пайденна хьахадо ас, доцца аьлча, со тӀетовжуш верг, тахана керстанех махкашкахьа дукха хьолахь, уьш мин ахӀлил китаб балахь, китаб охӀланах балахь а, цигахь и юьйш йолу хӀума вайн ма хаьара, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайн ахӀлул китаб урс хьаькхна йина йолу хӀума яа мегаш ду вайн. Амма цара урс хьокхуш юьйш ю аьлла, билггал ца хуьлу-кх иза. Дуккхачу нахана юккъа махкашкахьа ток тухий йой, я коьрта хӀума тухий йой, иштта ду-кх и девзаш. Иштта и хьал хилча, эцу меттехь билггал дан деза аьлла хета суна. Иза билггал шеко йолуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча, «Ал-аслу фил-лухьуми ат-тахьрим» аьлла ду. Жижиг дуй, ша аслангахь иза хьарам хилар ду. Иза хьанал ду аьлла хьуна билггал даллалц. Иза хьанал ду аьлла билггал маца долуш ду? Бусулба стаг урс хьаькхна иза йийна ялахь, я ахӀлу китабо урс хьаькхна иза йийна ялахь. Эцу меттехь иза шен аслангахь, шен основе тӀехь дуьйш ду иза. Амма хӀокху меттехь оцу керста нахана юкъахьа, хьатта ахӀлу китаб хьаьвза кху царна юкъахьа урс хьакхар доцуша, и юьйш йолу хӀума ток тоьхна ер хуьлийла иза, я ца хаьа суна коьрта хӀума тоьхна ер хуьлийла, оцу кепара хӀума и гӀарадаьлла далахьа, хьан эцу меттехь шеко хуьлуш ю. Хьан эцу меттехь шеко хуьлуш, цундела ахь иза таллча гӀолехь хир ду, валлахӀу аӀлам. Ткъа иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла, талла вахана волу стаг вуьйцучу хенахь ахь топ тоьхна, я чӀу тоьхна, цу хенахь чӀу бара, чӀу тоьхна дуьйцу оцу хьадисангахь. ЧӀу тоьхна ахьа, масалан, цхьа хӀума чу яийти-кх ахь, цхьа бад чу яийти-кх ахь, иза хи чу юьйжи хьан. Хьо оцу тӀеваханчу хенахьа, и хӀума корта арабаьккхина а болуш елла карайой хьуна, тӀаккха яа мегар ду хьуна бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я хьуна хьан жӀаьло, ахь тӀаьхьадахийтина жӀаьла дуй, цо хьан йохьа иза елла йолуш, тӀаккха яа мегар ду хьуна иза. Амма хьуна оцу хи чохь иза елла карайой, хи чохь йолуш, елла ю-кх иза. Эцу меттехь яа мегар дац боху, хӀунда аьлча хьуна ца хаьа, ахь и дӀахецна болу чӀуно йийна иза, я оцу хино, оцу хи чохь са дукъаделла елла иза. Ахь бисмиллахӀ аьлла чӀу тоьхна иза йийнехьа, иза хьуна хьанал хуьлуш ю. Амма хи чохь са дукъаеллей иза, эцу меттехь иза хьарам хуьлуш ю, къе елла лоруш ю иза, валлахӀу аӀлам. Дика ду, вежарий, кху тӀехь кхачам бо вай таханен, иншааллахӀ. Вай цхьа сахьт сов хан дӀаяьлла, сан хетарехь. Яьллий? Яьлла моьтту. Яккха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай вовшахкхетар, АллахӀ Дала пайде дойла вайнара. АллахӀ Дала Ӏилма Ӏамочарах дойла-кх вай, хӀунда аьлча Ӏилма Ӏамадар иза вай Дала ялсамане дахарна некъ атта беш болу хӀума ду иза. Вай Ӏилма Ӏамош арадевллехьа, масалан, хӀара вай вовшахкхетар Ӏилма Ӏамадарха цхьа бахьана ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, оцу кепара араваьлла волу стагана: «Саххалаллаху лаху тарикъан илал джанна», Дала цунна ялсамане боьдуш болу некъ атта бийр бу хьуна аьлла. Церах АллахӀ вай даре сатуьйсу вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай, вай дин тӀехь чӀагӀдойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.